de. No tang asa norok malai thanai abo. Abo kwbang le bro. Tang thang ba. Jeblayo, bro, 20 taka. Para 50 bro, abo ko ta. Police bo phaiya le tabuk phaiya tongo. Iko oroni bol khe thaka bo a buphang korma bai ike tangmani. Iko ike tangmani. Tini sir, mane mo hai wngkha, karon puila borokni 2 number bai gothana wngo ta, mane borok chwngno hwno chini para o bike kwlang thangmani, borok bike nosto wngkha, mane chwngbo nukha nosto wngjakno bike to, mane borok khe chwngno no khaio hwnwi nai attack khainani phaio, karon khe borok tubun mane sinilaijak ba buchung lai hwnwi nai, buchung lainani sakang khe chwng kuthum laikha, mane borok bo kuthumwi achuk laikha do, kok salai tongo bisingo no borok, mane borok to manwi twijak, puila ni theko no pura tiyar chwng to omo hai kwrwi, karon chwng to kok salaini chwng salaini kuthumwi achuk laijak, borok manwi twi phaijak borok, borokni basa bai tamjani hwnwi sawi nai chwngno pura waisano yang pura ungkulok manwi huijak manwi tikhlai thangwi haino tankha wai i dobai khitari ses tabuk chini borok mangnwi pura serious khlaijak tei bike dukma tongo. Karon borokni logi silai sulai pura tongo hai se borok chwng kirui chini borok hwnkhe to pura ma kharchu hai se habo borok i dobai khitari pura dukma maikha. Boroni borok o jaga attack khaina phaikha tei bumung swba no tiro sini. Bumung khe to jotono para kaisa chiba mane biyang tongo bumung bo tabuk sabono sajinai tamo khe borokni para hwnkhe 2 number. O attack khainai rokni? Attack khainai rokni chini hwnkhe Gerjeng Khola ta. Hwnkhe noni Gerjeng Khola o je sak dukhu manai, bwswk dukhu mankha tei bumung tama tide kaham khe da sai man tamo? Dukhu manai chwlani hwnkhe Subodh Debbarma, boni pura omo hai khunju o da bai tankha, tei omo hai rok bekereng rok pura bai thangma khe hai chwng khakla bekereng omo hai bekereng ani babu. Ani ama no tanjaknai ba ani ama tama sabo, ama ni khe mo hai o pura it bai rwmani pura ama no bekereng baijak mangno. Nini ama bo tanjakha, nini babu tanjakha? Ama no khe tel tanle it bai rwmani bokhorok bokol khata dukhu ma khata. Je attack khai phainai rok bro koi jona rok kana, khorok bwswk rok kana? Borok pura 40 jon rok kana. 40, 45 mo hai rok tongo, borok pura para chukti hai se. Pura tei chini para oi sorkarni nok mamani aborok nok rok swbai kwlang thangbai kha borok. Noni para bai broni para obono karwi kunu mane o nwng je bike gothona hinwi sama karwi tei kunu dusman ba kena kini twi tong? Kunu kwrwi, chwng pura borok bai free se hai se, pura para kaisa se chwng hai se tongwi tongmani hai se. Bo para ni borok phai hinwi sakamo? 2 number. Aro Molsom Somprai ro? Molsom. Hwnkhe norok thana o FIR rok khaikha ba rugi rok tabo twi dwlangjak kha bahai khaikha? Chwng rugi tabuk phano twlang maya kho masa auto bai kunu motor rok karon chwng gari bo phone khai gari bo phain soliya ta hwnmale borok no bo chwng twlang maliya, chwng yang ni bo ongkhorwi maliya karon borok manwi twi je diba chwng borok attack phano khai mano hinwi wansugwi chwng para ni ongkhorwi malailiya hwnkhe chwng thana rok call khaikha, thana chwng phai tongo hinwi sao tabuk sokbaiya kho. Thana chwngno call khaimani koi minute rok kakhna, koi ghonta rok kakhna? Thana no call khaimani kom se kom adha ghonta wngwi thangkha hai se. Tabo phai kho? Takhon sokbai kho, ambulance bo sokbai kho, ambulance bo call khai, Takarjala ni ambulance phai tongo hinwi sao sokbai. Bo thana call khai do? Jampuijala. Bo bisi o kwlai obo? Bo se wng laina hwnkhe ba. Para gana gana borok bisa chalba hwnkhe kisa bosong nai sama se borok kisa kok salai tongkha. Hwnkhe abo se kok salaimani kisa misa salai kha abo se. Borok borok aro ho bachakha. O salaima jaga. Ni salaima jaga ho bachai. Achuk ma khe achuk. Achuk koro achuk ono khwlai sa pura. Hwnkhe ho se bachai atomsa pura baksa it bai rwkha, baksa da bai rwkha, haini uta borok haini bus busu o, baksa sele bus haini busu o. Ni awla haini pura haini borok phaio, borok phaio haini busu o. Haini lengka sungka bus ma kharla su ulta. Acha, nangka borok si sini. Borok to mona mura sini wa bung to kaham khe mama ebong Molsom, borok Molsom bla. Koita somoi ghotna bo? 6:30, mane 7:30, 6:45 kati saro hai wngkha problem hwnkhe. Norok malik no le sini. Khna ani kok bujikha norok. Acha, bo bike nosto kha, bike number bo tam bike bo? Bike toni kha o jaga. Bike toni kha o jaga. Ani kok bujikha, kok bujikha. Bike oro toni kha. Bike tonima pore kai boni bike ni tar kebo kebo sobo sir kalang kha na. Tarpor abo twi norok oro asuk lai kha. Bon bike nai le khe do sung, bon bike bahai kha. Abo twi asuk lai kha. Abo twi oro asuk lai kha. Asuk pore kai aro uttejona wngwi tamo khe borok hamla khai kha tei nung hamla khai sir, pura direct hamla khai borok, chwng bono kok sadrop ta. Mane kok sana chwng khe nongni bike nosto wngkha mane salai no nong or chini para or se sawai ba nong mane problem wngkha bo chwng salai nong sab tam khai kha salai sab tam khai abo salai borok direct wasin kok sai wasin baksa chwng no tongo. tongo. Wa direct attack khaikhe borok chwngno waising bachai. Attack khaikhe hwnkhe o jaga to borok kwbangma tongo. O borok mangnwi khe tongo bono borok attack khaikhe. Borok mangnwi mane attack khai borok mana khai phaikha. Hakhe tang kono hai tang kono hingke bai khe borok waising direct wngkha rwjak. O bwrwi bo mana khaina phaikha. Mane mo hai do sir. Borok attack khaikha bole. Puila bwsani khaikha. An babu ta. Ang pura ama phaikha. Hingke borok attack khaikha mane no chini borok hingke kharbaikha, karon bongno manwi tongo. Chwng kiri bwlai mana tongo, bongno manwi gwnang. Nini hatiyar all tongo, hache silai hindi nini da hindi. Bibang tongo borok no, hingke chini borok khe mane chwng to para kaisa salaina hinwi, salaina hinwi aswk phaimani chwng khe ba manwi kwrwi hingke borok manwi nukha, mane just puila attack khaimani nukha hingke chini borok khe Ma kati, bono ma kati kharkha ta. Ma kati kha ta. Abo to bwsai bwle, bwsai se tanjak kha ba, bihik phaikha ta. Hingke aphuru khe borok it bai rwkha, hingke ah jaga no phwrwi. Hingke latha bai bukha, pura pura kalangnai jak borok pura. Ma bono khe da bai rwkha, hingke da bai kisi nangkha bai, khunju pura nangkha. Tanjakma simi ya pura, mohai bekrang, mohai pura bekrang baijakma pura it bai. Thik ase, wngkha o je injure nai nok khaimo. Obo ya. Omo ya, ang bwskango. Obo chwng oro chini parani. Bo tongma kha o jaga. Oro chini parani. Aswk laimani ta tini. Chaudhary nok. Chini Chaudhary nok para nogo. Chwng o jang je kono kho chwng salai o jaga. Je kolom chwng salai ta, kolom twi salai ta. Oro it sak norbai. Oro it mang. Borok manwi kaisa mang oro ni oro borok manwi tongo. Je a khlainai rokno ma romnai khe hakta kisa. Omare non kok ke sukuru phagare non. O je injure wngnai khe borok bo tini oro. Panda o phaimani ta. Panda o chwng mane kisa problem khe chwng joto ma ringlai para chikon hai diba, hwnkhe chwng joto nungwi kok salai, kaham hamya chwng ma salai tei kom hai. Kaham hamya hwnwi salai phaima se, borok chwngno hai khai khika hamla hwnkhe chwng aswk kaham motamuti salai ko, kok salai ko. Thik ase. O injure wngnai bumung tamo ma bwswk khoroknwi ja? Duijon accident wngkha sir. Khoroknwi simi ya, karon teibo tongo kisa misa. Mangni serious wngkha aswk. Mangni, o mangni bumung tamo? Mangni bumung khe chwlani bumung khe Subodh Debbarma. Hwnkhe bwrwi bumung khe Santi Bala Debbarma. Subodh Debbarma buphang bumung tamo? Buphang bumung Biswa Kumar Debbarma sir. Subodh Debbarma boyos bwswk wngkha na? Prai 45 moton sir. 45. Bini buphang bumung khe Biswa Kumar Debbarma, to tong bupha? Thik ya. Bo thik ya sir. Son of late Biswa Kumar Debbarma. Akong kokma kha. Nong job mili ang khe be. Age first time Subodh Debbarma. Nok abo enquiry khainai. Buja khano. Bai nok ta sajira tak bong ayang nok aro sarbi. Nok pal, ha? Munilal Debbarma. Nini babuni bumung khe? Biswa Kumar, bota bumung se bro. Oh, tara bai. Son of late Biswa Kumar Debbarma. Nwng buja khana? Of DPS. Ang khe saka tei kaphung bai khe tei. Acha, norok meeting kota somoi aswk naimani? 6:30, sir. 6:30. Meeting aswk kha hwnkhe borok attack khaikhe chwngno borok direct attack khaina phaio. Nini boyos bwswk no? Meeting. Meeting Sudip Molsom. Acha, twrwk twrwk sari, khoroksa sari. Basudev Molsom. Bon buphang bumung tamo? Bon bumung le, o Bojo Manik. Monjo Manik. Monjo Manik. Monjo Manik. Monjo Manik. Molsom no. Gada bang to gada motor boni. Borok para bumung khai? 2 nong colony. O je tanai bumung tamo? 2 nong colony de. Tanai Biswajit. Biswajit. Biswajit buphang bumung no masa. Bumung, bumung maya. Nibaron. Nibaron. Nibaron Molsom. O tanai bumung tamo? Biswajit, Biswajit. Biswajit Molsom. Nibaron Molsom Biswajit buphang bumung. Khoroksa sari thik na khai. Double double wngya tei. Tai masa khe Chinakanto ni. Biswajit Molsom. Molsom. Buphang bumung? Nibaron. 2 nong colony. Bupha to tongkho. Bupha le. Bupha kwrwi. Thik ase. Tai masa tongna to tam Biskrom da khe. Tai sobo? Tai tangnai sobo? Tai sab sab da ta. Prai 30 jona mona tongo sir, bung to mang phuk eboni. Ari nong ko. 20 rok, 20 rok running tongnai sir borok. Acha, tai it bai tongnai sobo nok to nuk khana, sobo to it bai. It bai to borok to khitano borok nuk. Acha. Monju Manik Molsom hinwi kaisa patient phaikha chini oro 55 years, 8:30 ta digi rogo. Bini bokhorogo pura, mane borok to sai tongo jen bukha hinwi nai. Aro mane kichikjak kha ta pura bukur. Hwnkhe chwng subui nai bono higher center ri rohorkha because bini CT scan nangnai. Bisingo tamo wngkha wngya chwng CT scan sara tei kunu sai manglak. Amoni pore next patient phaikha 9:17 digi rogo Subudh Debbarma hinwi nai, bo 45 bochor. Bo bo same no history ri tongo je bwsak pura onekta jaga bukha hinwi. Bini khe emne khunju o kisa kichikjak thwi phai tongkha, abo chwng bandage khai rikha. Baki pura bwsak no sawi lorijak maya wng tongo, hwnkhe bono bo chwng higher center ma rohorkha baki investigation tei treatment ni bagwi. Aboni pore next phaikha Shantibala Debbarma hinwi, bini bo amtwino 45 around atwi hai boyos, bini bo same bokhorok dukhu manjak, bokhorokni mane phulijak. Oboni bagwi CT scan khai bising kunda tong tongya saimani bagwi chwng bono bo refer ma rohorkha. Borokno bo hospital refer rohorjakha? Chwng to borokno Tepania hospital o rohorkha. Thank you.